Lyes Messaoudene, qui vient de la wilaya de Bouira, exactement Si Mayo, la commune de Saharidj, le village At Hammad. C'est un village juste seddaw la montagne, seddaw Djurdjura. 26 ans, artiste, musicien, chanteur, étudiant aussi. Simplicité, d mmi-s n wedrar nekkini, ur ẓriɣ ara s anda ara leḥḥuɣ, mais ẓriɣ ansi d-kkiɣ. Mon métier, tura akka, je suis, en fait, mazal ur suliɣ ara les études. Dans quelques semaines ad soutenir, inchallah, master en génie de construction mécanique, dagi di Bastos. Qrib ad nfak, inchallah. Le meilleur souvenir de l'enfance-inu, nekkini zik, la famille-inu tesɛa lmal. Donc, kesseɣ lmal, ad ffɣeɣ si lakul, ad ruḥeɣ ɣer wedrar, ad kesseɣ lmal, ad d-uɣaleɣ. Donc, je passais toutes mes vacances, les 3 mois, zik, pratiquement, ttedduɣ d yiwen, c'est un vieux, ad dduɣ akked-s, ad kesseɣ lmal. Voilà, ça reste des très bons souvenirs. D'ailleurs, dinna i ḥefḍeɣ la flûte, c'était le premier instrument. Le monsieur-nni yella iḥefḍ, ixeddem la flûte, yesseḥfaḍ-iyi ciṭuḥ. Donc, c'est à partir de là i tebda lmusiqa. Mes parents, la situation i fi d-kkreɣ nekkini akked les parents-inu, ça me motive. C'est une langue, c'est une culture, d kullec. D nekkni, c'est l'âme, c'est tout, taqbaylit. C'est moi, c'est moi-même. D nekk. Donc, nekk imawlan-iw, baba d yemma asmi zewǧen, meḥsub kkren-d dans des circonstances weɛrit. Tfehmeḍ, baba d yemma, ils ont vécu. Baba d yemma, ayen i d-ɛacen, ur yeshil ara. Donc, ttmenniɣ kan yiwet lḥaǧa, c'est que ad ssiwḍeɣ ad sen-rreɣ le maximum, le maximum, parce que impossible ad sen-terreḍ lxir, neɣ impossible ad sen, d lmuḥal, meḥsub ayen i sen-txedmeḍ drus, ncallah, ya Rebbi, ad ɣ-yessaweḍ Rebbi, ad sen-rreɣ le maximum, et le maximum, et le maximum n lxir, ad sen-xedmeɣ ayen lɛali, ad ten-rreɣ heureux, ad ten-rreɣ content, ad ten-rreɣ fier de moi, parce que d nekkni kan, tura d nekkni i d-ttwalin kan, s kamel ad sseḥbiber fell-aneɣ, ad d-ssawalen, d acu txeddmem, et tout ça. Donc, lwaldin, ayen i sen-nexdem drus, inchallah, ad sen-nerr le maximum, le maximum possible, le maximum possible. Ayen umi ur tezmireḍ ara akk ad sen-terreḍ i lwaldin, err-asen au moins un sourire, lhedra tazedyant. Voilà, ma tleḥqeḍ ar yemma-k, ḥenc-itt-id ar ɣur-k, xdem-as des bisous, baba-k aussi. C'est le plus important. Ma ur tezmireḍ ara ad sen-tefkeḍ le matériel, efk-asen tayri, efk-asen le respect. Voilà. Bah, les inspirations sɛiɣ, ttɣenniɣ tayri, parce que c'est très important, et la jeunesse. Plus tayri, ulac wi yesɛin ara tayri, que ce soit tayri aṭas i tesɛa, aṭas. En plus, je suis pas quelqu'un qui va chanter politique, non, par exemple, je me vois pas ad ɣenniɣ politique parce que nekkini je suis pas politique. Ça m'intéresse pas. Donc l'amour, ttɣenniɣ l'amour, zemreɣ ad ɣenniɣ l'amour f tyemmat, l'amour f lwaldin, l'amour f tmeṭṭut, l'amour f ddunit, aṭas l'amour i yellan. Donc, voilà, c'est une question i ttmudden-itt-id souvent les gens, qqaren-ak pourquoi toujours, c'est juste des inspirations, voilà, ça m'arrive d'avoir des inspirations pareilles. Kagi ttɣenniɣ, je chante comme ça. Peut-être ad d-afeɣ les sujets nniḍen ad ten-ɣenniɣ, y a pas de problème, inchallah, ça va venir avec le temps. Cwiya, cwiya nxeddem, ad d-nettaf des thèmes, ad d-nettaf, ad d-naf, ad d-naf. Ah, ok. Meḥsub, tebda-d s Iger s wul-im. La carrière n Lyes, melmi kan i tebda, ça remonte pas loin. Melmi kan i tkumaṣi. Donc, xedmeɣ un medley de deux chansons. Je m'attendais pas ad texdem un succès. Texdem akka ciṭuḥ n wudem, texdem un succès, d ayen i d-ifkan afud uɣaleɣ-d encore ar studio bac ad xedmeɣ d'autres musiques, ad composiɣ, ad xedmeɣ. Sakin tusa-d le deuxième single iḍelli kan, atan di YouTube, le troisième titre, Mel-iyi, et mazal d'autres projets.